гӀалайкум, Аваристан, Дагъистан, диналъул вацал. Дие бокьун буго цо гьитӀинабго хитӀаб гьабизе авар миллаталдехун. Мисалалъе босун, сундасайин абуни, гьалъаб Гендерил кьурулъа добехун бугеб нух бачунеб нохъо тун нахъаса гӀодобе, кӀаламухдаса гӀодобе, имамзабиги, гъазизабиги, гъазаваталъул гъалбацӀазги гӀодобе биял тӀураб кӀаламухъ, тӀарадаса ахаде щвезегӀан нухул рагӀалдеги добехунги гьанибехунги гӀодобе бараб муссуралъулги, чуралги, кашалъулги, гъосолги цӀезе гьабулеб буго. Дица тӀоцебесеб гьари гьабулеб буго гьениса гӀодоре тӀаде хьвадулел гӀадамазда, гьединал жал гьаругейин, гьениса эбеде чорокти гьабугейилан. БацӀцӀалъи исламалъул шурутӀ. Нуж бусурбабийиланги абун, бусурбабилъун рукӀунге. Гьел нилъер имамзабаца, гъазизабаца гӀумруги кьураб, биги гӀодобе тӀурал, нилъее Аллагьас шагьидзабазул биялги рухӀалги сайгъалъун кьураб Гендерил кӀаламухдаса эхебе гӀодобе гъвесги, чуриги, кашги, муссурги баге. Бараб батанани, гьеб жо бакӀаризеги бакӀаре, бегьулеблъун батани, гьари буго. Гьединго, я обращаюсь этим туристам, которые приезжают в Дагестан со своими одеждами и поведениями, и